Dah, Mak. Duh, duh, ambiak seng lah. Ambiak seng lah. Taruah atas, taruah atas. Turun lagi, turun, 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 taruah, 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 taruah. Pening aku kamari. Eh, salah bao urang sayo ni. Kerja nggak becus. Belum jam 10 udah ngopi. Kapan lah selesai kerja aku ni? Ni mau datang lagi proyek. Anggota pada nggak becus semua. Gaji mau cepat. Astagfirullah. Dah panas. Oi. Oh. Ya, Bang. Ah, nasi caliak. Ya, masang atap ni, Bang. Ini juga kelar. Ang sia kini kah? Oh, kenal dulu, Bang. Al. Pak Jorong. Jorong tu apa, Bang? Pak Jorong. Oh, RT gitu? Namun data-data, data-data. Oh, Pak Lurah. Lurah, Bang. Yang mandata. Kabel data. Anak sia kini kah? Oh, saya dari Jakarta, Bang. Sini. Oh, Jakarta. Ya. Masuak kakak sia? Oh, kakak saya di Jakarta, Bang. Bukan di siko. Siko? Urang sakik jadi malu. Tantu basuo dak dah. Ko kalau ndak tahu den urang-urang mariko ko, ah, tu den nan kanai di kampuang iko. Lah bantuak se ndak salasai doh. Lah basuo-basuo apo nyo ka awak. Iko lah den baliak kiliak. Haji. Haji. Sumbarang lalok se, Pak Ji, mah. Jorong. Sumbarang lalok se. Aka, Pak Jorong. Mangati nyo, Pak Jorong, den lamak lalok den, ya. Den lalu tampek urang karajo tu santa, ha. Hah? Den lalu tampek urang karajo nokok-nokok atok tu santa, ha. Karajo, Pak Jorong? Den lalu sinan sabanta ko. Pak Jorong jalan pek urang karajo tu? Iyo. Di ma? Tu di ateh tu, ha. Tu? Ado urang, sok-sok lah gaya pakai camin mato nyo sakadang lah. Itam nah, camin mato. Sok-sok sibuk lah gaya urang tadi ko, ha. Ah, basusun Indonesia Raya nyo ka den. Basusun Indonesia Raya nyo. Pak Jorong ngecek susun Indonesia Raya? Ndak den ngecek susun Indonesia Raya deh. Urang tu ah, pakai camin mato tu ah. Oh, tukang rumah. Ndak tukang rumah tu, nyo tagak-tagak se, nyo tunjuak-tunjuak se model itu gaya karajo, ha. Oh, bos nah, bos nah. Mandor nah, mandor nah. Oh. Mandor kena. Basusun Indonesia Raya nyo ndak tantu dek den dah. Oh, den Pak Jorong cek den. Ndak tahu dinyo dah, nyo niang sajo. Ndak dah siko dah. Ndak, ceknyo dari Jata, ceknyo. Mode urang, eh? Eh, kok tibo di Pak Ji sobok tadi mungkin bangkak-bangkak urang tu Pak Ji ni tangan nah. Untuang di den sobok den lai panyaba sajo. Sakik ati den caliak eh. Di ma karajo? Tu ah, di rumah Amaik tu ah. Hah? Di rumah Amaik, Amaik. Alai. Amaik. Idai. Amaik. Hah? Amaik. Oh, Amaik. Yo. Amaik nan duduak di tatok tang. Yo. Nombor 2 tang. Oh. Nan gapuak. Nan gapuak wah. Yo. Nan boncik, nan boncik. Boncik, oh, yo. Bek rumah yo. Tapi bek rumahnyo nampak tu. Oh, nyo baru siko nah. Baru siko tibo nyo. Amaik tu nyo ariak-ariak sajo paja tu nyo. Paja tu nunjuak-nunjuak nyo. Amaik tu marasai kanai ariak nyo nampak tu. Eh, ni Amaik lapiak. Amaik tu nyo ariak-ariak sajo. Nyo suruah-suruah sajo Amaik nyo tunjuak-tunjuak tu, ah, pai apuak tu, apuak tu, apuak tu, ah, cek nyo. Oh, nyo berang Amaik nyo, nyo ariak Amaik tu. Den dek lai panyaba sajo nyo. Tapi kok Pak Ji mungkin kanai tangan urang tu Pak Ji nah. Bantuak model tu nyo. Bantuak sajo. Ma gagah pado den. Jauah gagah Pak Ji. Hah? Jauah gagah Pak Ji. Ha, mantap. Eh, mantap. Baju pokok ke kos kah? Aduh. Teh. Ndak ado teh, ndak ado baju lain ah. Ndak ado deh. Pi dulu Pak Ji agiah baju, pi Pak Ji mintak liak. Ha. Iyolah gagah lah. Jauah gagah Pak Ji pado inyo, inyo se itam panguk. Ah, beko, ah, ambiak jo rumah lah deh. Iyo lai, ko lah ndak bamintak tu liak. Iyo kan lah gagah kan? Jauah gagah Pak Ji pado inyo. Baju aja tau. Ambiak jo rumah ko. Ko ayak pilih baju nan rancak deh. Beko kok pai Pak Ji kin sapo nyo ciek deh. Deh, wah, iyo pai mintak kopi, biaso urang tukang tu kopi nah. Yo. Den pai ka rumah apo cek tu? Yo. Kan lah gagah lah nak. Jauah gagah Pak Ji pado inyo. Cari tu. Lah. Ko den berang ko. Deh, deh, lah, lah. Lah. Mak! Mak! Apo? Oi, kuang. Yo. Sia urang mariak-riak tadi? Paja tu mariak-riak ni, ah. Pak Jorong ngecek riang, ariak-ariak urang sajo ariak-ariak tadi. Paja tu mariak-riak ni, ah. Paja tu, ah, paja nan kacamato nan ongeh tu, ah. Nan itam tu? Yo. Mariak-riak. Nyo tukang siko rumah-rumah den, den lah nyo ariak-ariak. Nyo pulo borong siko. Nyo nak buah den buek, eh. Yo. Ah, pacaknyo, ah. Eh, Mak, Mak. Ya, Ang. Eh, iyo, bilo tibo, Mak? Hah? Bilo tibo? Sabanta lu, ah. Ah, baso Indonesia Pak Jorong tadi. Pak Jorong? Pak Jorong, nan kapiah baso Indonesia nyo. Agak ngangan timbang tu, den baso Indonesia, den. Eh, baso Indonesia aja. Yo, peciknyo, ah, nyo kayak mangadu tadi. Banyak. Ado urang Jawa siko aja. Oh, urang Jawa. Baso Indonesia nyo aja, baso Jakarta nyo, kakak Jakarta aja. Eh, pinyo. Ba. Ciko untuak den batok-batok, iyo gagah banyak lah nah. Cek Pak Jorong den gagah batok lai, ya. Tapi den kadang Pak Ji tu gagah Pak Ji den. Eh, alah, ya. Ni mah, ni mah lah. Lah ndak baru baso Indonesia Pak Jorong dah. Ah, alhamdulillah Pak Jorong tu. Ah, ni agak kuluk nah. Ado ikut alhamdulillah. Oi. Sobok lah, den liek. Yo, Pak Jorong. Sobok lah, den liek. Mangang duduak siko. Ngomong apo ni? Ah, lah Pak Haji. Mau cari apo? Pak Haji ma nyo? Pak Haji. Yo, Pak Haji ko, ah. Lah ado Pak Haji di rumah? Nggak lihat, Pak. Sia paja sabananyo ko? Apak dari mana? Dari Pak Ji. Pak Ji, Pak Ji yang mana? Ang urang ma kini ka? Urang Jakarta. Ah, iyo, duto-duto lah, kadai lai. Ado apo, Pak? Duto-duto lah, kadai lah, duto-duto. Ang urang Minang, nak? Urang Minang? Kadai lah, duto-duto. Ini lah kaki ang, ah. Capuik kada se. Tarompa Indian. Leleh dang, nak makai tarompa Indian ko, urang Minang leleh dang. Ado lah nan kicuah-kicuah cadiak nan paduang mah. Apak tahu awak urang Minang? Iyo, nak makai tarompa Indian ko urang Minang biaso ai dah. Iyo, awak urang Minang, Pak. Tadi awak bahaso Indonesia, tes tu, tes. Ado nan pagara-garaan. Kecek awak kok bisa diolah, Pak, ko? Maaf, Pak. Maaf, maaf. Cadiak nan paduang mah. Ang sia kini ka? Si Al. Si Al. Di ma rumah ang? Tu ado baliak tu ah. Anak sia ni ka? Nakan Pak Haji. Nakan Pak Haji ang? Ya. Eh, patuiklah. Samo se ang duo mamak ang, dapek pilih parangai tu. Mamak ah, cara mamak ah. Buruak. Action. Mak, geser sini dikit, Mak. Geser. Oh, mantap, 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 mantap. Mak! Oh, jemput kalau nah. Eh, badak jauh, Mak. Ya, Pak. Panas. Oi. Oh. Ya, Bang. Ngang. Enggak, ni ada proyek sedikit, Bang. Panas sini, Bang, ya. Ang dari ma? Oh, saya dari Jakarta, Bang. Kenal dulu, Bang. Al. Di ma tingga siko? Saya baru datang sini, Bang. Den Pak Jorong ko mah. Oh, ini Pak Jorong nih. Oh, kenal, Bang. Ah, tantu Pak Jorong dah. Apa tu ya? Ya, apa tu? Iya. Ngerti, ngerti, ngerti dah. Iya. Iya. Pak, ni apa? Cut, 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 cut. Jangan lepak. Jalan lepak lah.